Ma maison, ma cour, ma maison est jolie. Ma maison est jolie et calme. Ma cour خيستا وارامده. Elle a un toit rouge et des murs blancs. هغه sur chat او سپین دیوالونه لري. Devant, il y a un petit jardin avec des fleurs et un arbre. مخته وړوکی باغچه او ګلونه او یوه ونه ده. Dans la maison, il y a une cuisine où l'on prépare le repas. په کور کې یوه اشپزخانه ده چیرته چې موږ ډوډۍ تیاری کوو. Un salon avec un canapé et une table. یو سالون سره د یو کاوچ یا کاناپې او یو میز. Et deux chambres pour dormir او دوه کوټې د خوب لپاره یا د خوب. La salle de bain est propre et claire. حمام یې پاک او روښانه دی. Dans ma chambre, il y a un lit, une armoire et une lampe. زما په کوټه کې یو کټ، یو انواري او یو برق دی چې د لمپ مې سر ته چږدو. J'aime ma maison parce qu'elle est douce et agréable. زه خپل کور خوښوم ځکه چې هغه نرم او په زړه پورې یا ښایسته دی.